Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, kembali lagi di channel Alfrimek. Yap. Oke nih teman-teman, jadi kesempatan kali ini saya ingin bikin tutorial bagaimana cara untuk mengaktifkan efek suara di aplikasi Duolingo, teman-teman ya. Nah, jadi kalau kalian nggak tahu bagaimana cara untuk mengaktifkan efek suara di aplikasi Duolingo, nah kalian bisa ikutin aja tutorial kali ini. Oke. Nah, jadi caranya itu cukup simpel. Langkah pertama yang harus kalian lakukan adalah kalian buka dulu di sini aplikasi Duolingo-nya. Nah, kalian buka teman-teman ya, kalian tungguin di sini. Nah, kalau kalian sudah masuk ke tampilan awal atau tampilan utama dari Duolingo, kalian bisa pilih aja di sini ada ikon akun atau ikon karakter teman-teman ya. Nah, kalian bisa klik aja di sini karakter. Setelah itu kalian tinggal pilih di bagian pojok kanan atas teman-teman ya. Di situ kan ada kayak ikon apa ini ya? Ikon pengaturan atau ikon setting, ikon gear teman-teman ya. Kalian tinggal klik. Nah, kemudian tinggalkan scroll di bagian bawah ini ada efek umum teman-teman ya, seperti efek suara, mode gelap, pesan motivasi ini ya teman-teman ya. Nah, di sini efek suara saya itu saya aktifkan. Jadi di saat saya menggunakan aplikasi Duolingo itu suaranya itu ada efeknya teman-teman ya. Kayak ada nada keras, ada nada rendahnya gitu ya. Jadi lebih apa ya? Lebih kreatif gitu ya teman-teman ya. Nah, di sini kalau kalian sebelumnya itu non aktif, kalian bisa aktifkan aja dengan cara kalian geser aja ke kanan sampai warnanya itu berubah menjadi warna biru teman-teman ya. Nah, jadi caranya itu cukup simple, kalian bisa ikutin aja step by stepnya. Dan kalau kalian masih bingung, kalian boleh komen di kolom komentar. Oke teman-teman, gitu aja tutorial kali ini. Semoga tutorial kali ini bermanfaat. Dan seperti biasa nih teman-teman ya, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye, see you on next video.